datang masih. Ya banyak itu masih di stop sedikit dulu. Soalnya kan masih banyak kan. Udah habis. Oh iya. Ya kayaknya kayak apa? Apa sih? Kayaknya nggak usah order lagi mas. A15 A15 aja sama A16 itu kan beda mas. Kalau apa 43 kita order lagi nyetok lagi itu mirip-mirip gitu loh mas. Mirip kayak A20. Iya, yang mirip-mirip tuh nggak usah. Kita tuh cari itu mas, cari stok itu yang cepat gitu loh. Bulan misalnya 60 gitu, kalau ada 5 produk yang gitu kan banyak penjualannya.